Mi padre me miró fijamente esa noche en la cocina de su piso en Deusto, con el cuchillo aún en la mano cortando el pan. Y dijo, si eres maricón, hijo, no entras en esta casa nunca más. Tenía 18 años y acababa de confesarle mi primer beso con un chico del instituto, pensando que el vino de la cena navideña nos había ablandado a los dos. Pero sus ojos, esos ojos oscuros heredados de su abuelo vasco, se endurecieron como el acero de los astilleros donde trabajaba. Y supe que mi vida en Bilbao se acababa de partir en dos mitades irreconciliables. No fue el rechazo lo que me rompió primero, fue el silencio que siguió. Ese vacío donde esperas un abrazo o al menos una pregunta. Pero solo oyes el tic-tac del reloj de pared y el rumor lejano del nervión fluyendo indiferente. Mi madre. Al otro lado de la ciudad en su apartamento de Santuchu. Me había dicho algo peor 2 años antes, Juan. Eso es una fase. Como cuando jugabas con muñecas de pequeño, no lo conviertas en un problema para la familia. Y yo, como un idiota, había sentido, tragándome las lágrimas con un café solo. Porque en Bilbao las familias como la nuestra no se quiebran por tonterías modernas, se aguantan con pinchos y cerveza, fingiendo que el mar Cantábrico no arrastra secretos a su fondo. Pero esa noche, después de que mi padre tirara el cuchillo en el fregadero y se marchara dando un portazo, me quedé solo en la cocina oliendo a ajo y a traición. Y por primera vez odié no solo a mis padres, sino a mí mismo por haber nacido en un cuerpo que amaba de forma equivocada en una ciudad que fingía ser libre pero te ahogaba en sus callejones estrechos. Me llamo Juan. Tengo 28 años ahora. Y vivo en Bilbao como un equilibrista sobre un cable flojo tendido entre dos acantilados, la casa de mi madre en el barrio obrero de Santuchu, donde el humo de las chimeneas de las fábricas te impregna la ropa como un recordatorio de que la vida es sucia y hay que callar. Y el piso de mi padre en Deusto, cerca de él, donde el eco de las risas estudiantiles se filtra por las ventanas pero nunca llega a su salón. Siempre tenso con el peso de las deudas y los silencios. Mis padres se separaron cuando yo tenía 10 años. En una de esas rupturas vascas que no gritan pero cortan hondo, mi madre acusándolo de infidelidades con una camarera del Guggenheim. Mi padre jurando que ella nunca entendió el orgullo de un hombre que suda en los muelles. Desde entonces, yo soy el puente. El hijo que pasa fines de semana en una casa y vacaciones en la otra, cargando maletas llenas de ropa limpia y mentiras sucias. En la casa de mi madre, todo huele a potaje de alubias y a tabaco rubio. El que ella fuma en el balcón mirando como el tranvía traquetea hacia el casco viejo. Es una mujer de 55. Con el pelo teñido de castaño para ocultar las canas que le dejó la crisis del 2008. Cuando perdió su trabajo en una cooperativa textil. Me cría con mano firme, repitiendo que en esta familia no hay dramas de telenovela. Juan, se trabaja y se reza a la Virgen de Begoña. Pero yo sé que su fe es un escudo, después del divorcio. Se refugió en la parroquia, donde las señoras cotillas la miran con lástima y ella responde con sonrisas que no llegan a los ojos. Mi secreto, que amo a los hombres. Que mi primer deseo fue por el monitor de natación en el polideportivo de Miribilla, lo guardo como un tumor. Porque contárselo sería como confesar un robo en una casa donde ya no queda nada que robar. Con mi padre, Antonio, es diferente, pero igual de asfixiante. Él es el tipo de vasco puro, fornido como un roble de Urdaibai, con manos callosas de cargar contenedores en el puerto y una cerveza Mau siempre a mano para relajar los nervios. Vive solo desde la separación, con una tele que escupe partidos del Athletic y un calendario de fiestas de San Mamés en la pared. Me habla de mujeres como si fueran trofeos, tu madre era guapa. Pero terca como una mula, búscate una que cocine bien, y yo asiento. Fingiendo interés.
mientras mi mente divaga hacia los chicos que veo en las terrazas de la Plaza Nueva. Riendo con esa libertad que yo envidio. Antonio me quiere a su manera, me lleva a Chiquiteo los sábados. Me compra botas de fútbol que nunca uso. Pero si supiera que en mi móvil guardo fotos de un compañero de trabajo besándome en un callejón oscuro, me desheredaría sin pestañear. Los hombres de esta casa son hombres de verdad. Dice. Y yo me trago la bilis. Pensando en cómo mi cuerpo traiciona esa verdad cada noche en la cama que fue de mis padres. Bilbao es mi cárcel y mi salvación. La ciudad que renació de sus cenizas industriales con el Guggenheim reluciente en la ría. Pero que aún guarda en sus entrañas el hedor a pescado podrido y prejuicios centenarios. Aquí. Ser gay no es un escándalo como en los pueblos de interior. Pero tampoco es un paseo por el Arriaga un domingo soleado. Hay bares en el casco viejo donde puedes coquetear sin que te rompan la cara, el Cotton Club. Con su música house y luces estroboscópicas. Pero sales a la calle y te cruzas con pandillas de chavales del Baracaldo que te miran como si fueras una afrenta a su virilidad. Yo trabajo en una librería en el Ensanche. Vendiendo novelas de Pérez Reverte a jubilados que sueñan con glorias pasadas. Y en las pausas fumo un cigarro en la puerta. Observando cómo la luz del sol rebota en las hojas de los plátanos. Preguntándome si algún día podré caminar de la mano de alguien sin que mi estómago se retuerza de miedo. Todo empezó a torcerse de verdad hace 3 años. Cuando conocí a Alex en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza Moyúa. Él era de Madrid. Con ese acento castizo que hace que todo suene como una promesa. Y ojos verdes que me atraparon como el anzuelo de un pescador en el Bermeo. Nos besamos esa noche en su hostal cerca de la Azcuna Centroa. Con el olor a cerveza y sudor de la multitud aún pegado a la piel. Y por primera vez sentí que mi cuerpo no era una cárcel, sino un mapa que alguien quería explorar. Pero Alex se fue a la semana. De vuelta a su curro en una ONG. Dejándome con un vacío en el pecho y la certeza de que el amor gay en Bilbao es como el clima, tormentoso y efímero. Con ráfagas de sol que te ciegan antes de la lluvia. Mi padre me pilló besando a un chico en el portal del bloque. Y en lugar de gritar, solo dijo, Juan. Esto no pasa en Bilbao. Ni en ninguna parte donde yo respire. Aquella noche. Mi madre me echó de casa con una bofetada que aún quema. Susurrando, eres mi hijo. Pero no este monstruo que me has traído. Y yo. Con 18 años recién cumplidos. Me quedé en la calle bajo la lluvia vasca. Preguntándome si el amor propio era solo un lujo que los maricas como yo no podíamos permitirnos. Pensé que el divorcio de mis padres había sido el peor golpe. Pero no, era solo el prólogo de esta guerra silenciosa por ser yo mismo. Vivir entre 2 casas en Bilbao. La de mi padre en el casco viejo con su olor a pinchos y cerveza rancia. Y la de mi madre en Deusto con sus rosarios y cenas frías. Me convirtió en un fantasma que ni siquiera podía mirarse al espejo sin vergüenza. Mi nombre es Juan. Y desde que tengo memoria. He sido el chico callado que arregla las goteras del tejado para que papá no se enfade. O el que escucha las quejas de mamá sobre hombres que no valen nada mientras escondo mis propios secretos bajo la alfombra. Bilbao siempre ha sido una ciudad de contrastes, el Guggenheim brilla como un sueño moderno en el muelle. Pero las calles estrechas del casco viejo guardan rencores tan viejos como las murallas. Nací aquí. En 2005. Cuando la ciudad aún lamía las heridas de la crisis económica y ETA era un eco lejano pero persistente. Mis padres se separaron cuando yo tenía 10 años. Un divorcio limpio en papeles pero sucio en almas, papá. Antonio. Un mecánico de barcos en el puerto. Con manos callosas y un bigote que parecía pintado con rabia, mamá. María. Cajera en un supermercado de Abando. Devota hasta la médula.
con un crucifijo que colgaba como una sentencia sobre la mesa del comedor. Vivirás una semana en cada casa, dictaminó el juez. Y así empezó mi vida de maletas y mentiras. En la casa de papá. Todo era ruido y humo, tardes en el taller oliendo a aceite y soldadura. Donde él me enseñaba a desarmar motores mientras soltaba chistes machistas sobre maricones que no duran ni un round. Yo reía. ¿Por qué otra cosa podía hacer? A los 14. Ya sabía que me gustaban los chicos, el primer beso robado en el recreo del instituto con un compañero de fútbol. Pero lo enterré tan hondo que dolía al respirar. Papá era el héroe de la familia. El que había criado solo a su hermano huérfano. El que juraba que un hombre de verdad no llora ni se dobla. Si él supiera que su hijo se doblaba cada noche en la cama, imaginando brazos que no eran los suyos. Con mamá era peor. Un veneno lento. Su piso en Deusto era un santuario de fotos familiares y velas a la Virgen, yo de pequeño con uniforme de cole. Sonriendo como si el mundo fuera justo. Ella me mimaba con croquetas caseras y consejos sobre encontrar una buena chica. Pero sus ojos siempre escrutaban. Como si oliera la diferencia en mi piel. Juanito, ¿por qué no sales con las del barrio? No querrás acabar solo como tu padre. Yo asentía. Tragando el nudo. Porque contarle significaría romper su mundo. Y el mío ya estaba lo bastante astillado. La primera grieta grande vino a los 16. En una fiesta de San Fermín que se coló hasta Bilbao. Bebí demasiado calimocho en una sidrería abarrotada. Y acabé en un callejón con Pablo. Un chico del instituto con rizos oscuros y una risa que me hacía olvidar el frío. Nos besamos contra la pared. Torpes y urgentes. Hasta que un grupo de borrachos pasó gritando maricones de mierda. Pablo huyó. Yo me quedé magullado. Con un labio partido que expliqué como una caída tonta. Al día siguiente. En la casa de mamá. Ella curó la herida en silencio. Pero supe que algo había cambiado, su abrazo era más apretado. Como si me estuviera midiendo para un ataúd. Desde entonces. Viví en pánico controlado. En el instituto. Era el tipo normal, jugaba al fútbol en el equipo del barrio. Sacaba notas decentes en mates y literatura irónico. Porque leía autores que hablaban de amores prohibidos sin decirlo en voz alta. Y evitaba cualquier roce que pudiera delatarme. Pero por las noches. En mi habitación compartida entre las dos casas. Me perdía en apps anónimas. Chateando con perfiles borrosos que prometían discreción total. Nunca fui más allá de palabras, el miedo era mi amante más fiel. Papá notaba algo. Claro. Estás flojo. Chaval. Como si te faltara hierro. Me decía mientras me obligaba a cargar sacos en el taller. Intentaba endurecerme. Contándome historias de su juventud en los astilleros. Cuando los hombres se partían la espalda por la familia. No por caprichos. Una vez. Después de una cerveza de más. Me soltó, si algún día te veo con un tío. Te parto la cara yo mismo. No por odio. Hijo. Sino porque el mundo te partirá primero. Lo dijo con lágrimas en los ojos. Y yo quise odiarlo. Pero solo sentí lástima, él era prisionero de su propia jaula. Y me arrastraba con él. Mamá era más sutil. Pero igual de letal. En su casa. Las cenas eran interrogatorios disfrazados de cariño. ¿Has conocido a alguien? ¿Juan? Una chica guapa. De familia decente. Yo inventaba excusas de estudios. Amigos.
El curro de verano en una cafetería del Ensanche. Pero ella insistía. Trayéndome fotos de sobrinas de tías lejanas. Mírala. ¿Qué ojos? ¿Qué curvas? Eso es lo que un hombre necesita. Y yo. Cortando el bacalao con el cuchillo temblando. Pensaba en cómo el amor que anhelaba era invisible para ella. Un pecado que ni Dios perdonaría. El año pasado. Todo se tensó más. Empecé a trabajar medio tiempo en una librería cerca de la Riaga. Rodeado de libros que hablaban de identidades rotas, el cuarteto de Alejandra de Pizarnik. O Patria de Aramburu. Que me hacía cuestionar la lealtad familiar. Allí conocí a Alex. Un cliente habitual con tatuajes vascos en los brazos y una sonrisa que cortaba el aliento. Era mayor. 25. Estudiante de arte en la universidad. Y hablábamos de todo, del Guggenheim como símbolo de renacer. De la lluvia bilbaína que lava pecados. Una tarde. Después de cerrar. Me invitó a un café en el Café Iruña. Y de ahí a su piso en Santuchu. Fue mi primera vez real. No un tropiezo ebrio. Sino algo tierno y crudo, cuerpos que se reconocen en la oscuridad. Susurros que curan heridas. Pero el secreto pesaba. Vivir entre dos casas significaba dos vidas paralelas, con Alex. Era libre. Riendo en su sofá desordenado mientras veíamos películas de Almodóvar, todo sobre mi madre. Que me hacía llorar en silencio, en casa de papá. Era el hijo perfecto. Ayudando con la cena y fingiendo interés en el Athletic Club, con mamá. El devoto que iba a misa los domingos. Arrodillado ante un altar que me juzgaba. Cada maleta que arrastraba del casco a Deusto era un recordatorio, no pertenecía a ningún lado. La densa niebla empezó a asfixiarme en primavera. Papá tuvo un accidente en el astillero, nada grave. Un corte en la mano. Pero me culpó a mí por no estar atento cuando le pedí que descansara. Tú. Con tus libros y tus tonterías. En lugar de ser un hombre de provecho. Gritó. Y yo tragué las lágrimas. Cosiéndole la herida con hilo torpe mientras él maldecía en euskera. Esa noche. Llamé a Alex llorando. Y él vino a buscarme en su viejo Seat. Conduciendo por la ría hasta Zorrozaurre. Donde hablamos hasta el amanecer. Tienes que decírselo. Juan. No puedes seguir así. Partiéndote en dos. Pero decirlo equivalía a suicidio lento. Mamá ya sospechaba, una vez encontró un libro de poesía queer en mi mochila y lo dejó sobre la mesa sin comentarios. Pero su mirada era un cuchillo. Lee lo que quieras. Hijo. Pero recuerda de dónde vienes. Y papá. En su rabia post-accidente. Empezó a vigilarme más, ¿con quién sales tanto? Alguna puta del barrio. Yo mentía. Amigos del curro. Pero el aire se cargaba de electricidad. Como antes de una tormenta en el bocho. Entonces llegó el verano. Caluroso y traicionero. Alex y yo planeamos un viaje corto a San Sebastián. Solo un fin de semana para respirar. Empaqué una mochila ligera en la casa de mamá. Besándola en la mejilla antes de salir. Cuídate. Juanito. Y trae fotos de chicas guapas. Sonreí. El corazón en un puño. En el autobús a Donosti. Con Alex durmiendo en mi hombro. Sentí por primera vez paz, el mar Cantábrico azotando las rocas. El viento salado en la cara. Paseamos por la Concha. Comimos pinchos en el viejo barrio. ¿Y en su hotelito?
Hicimos el amor con la ventana abierta al rumor de las olas. «Te quiero», me dijo. Y yo lo creí. Por primera vez sin dudas. Pero el regreso fue el infierno. Papá me esperaba en la estación. Con el coche aparcado como una trampa. Tu madre dice que has estado con un tío. ¿Es verdad? Mi silencio fue confesión. Me llevó al taller. Vacío a esa hora. Y allí. Entre herramientas oxidadas. Me dio el primer puñetazo. No fuerte. Pero preciso. En el estómago. Eres una vergüenza. Juan. Una puta vergüenza para mí. Caí de rodillas. El aire escapando. Y él siguió, sal de mi vista. No vuelvas hasta que te cures de esta mierda. Lloré no por el dolor físico, sino por el eco de su voz. Rota como la mía. Corrí a casa de mamá. Magullado y temblando. Ella abrió la puerta. Vio mi cara. Y en lugar de abrazarme, retrocedió. Dios mío. ¿Qué has hecho? Antonio me llamó. Furioso. Dime que no es verdad. Le conté todo. Las palabras saliendo como vómito, los besos escondidos. Alex. El amor que me salvaba. Ella se santiguó. Lágrimas cayendo. Juan. Esto es pecado. Puedes cambiar. Con oración. Con terapia. Pero no puede ser. ¿Eso? No en esta familia. Me dio una manta y un té. Pero sus ojos decían, arrepiéntete o vete. Esa noche. Solo en el sofá. Toqué fondo. Alex me mandó mensajes de ¿estás bien? Amor. Pero no respondí. Me miré en el espejo del baño, ojos hinchados. Labios partidos. Un moretón floreciendo en el costado. ¿Quién era yo? El hijo de Antonio. El devoto de María. O el chico que amaba a un hombre. La ciudad dormía fuera. Bilbao con sus luces tenues reflejadas en la ría. Indiferente a mi tormenta. Pensé en saltar al vacío. No literal. Sino emocional, cortar con todo. Desaparecer. Pero en cambio. Me acurruqué bajo la manta. Temblando. Esperando que el alba trajera algo más que dolor. Los días siguientes fueron un limbo gris. Mamá me obligaba a ir a misa. Arrodillado en la Catedral de Santiago. Donde el incienso ahogaba mis pensamientos. Ruega por perdón. Susurraba ella. Apretando mi mano hasta doler. Papá no llamaba. Pero su silencio era un muro, el taller era territorio prohibido. Y el Athletic perdía partidos sin que yo pudiera verlo con él. Como antes. Alex insistía. Viniendo a Deusto con flores robadas de un parque. Pero mamá lo echaba con miradas de hielo. No lo traigas aquí. Juan. Esto es tu casa. No un burdel. El aislamiento me carcomía. En la librería. Fingía leer mientras las palabras bailaban borrosas, los clientes charlaban de la astenagusía. Pero yo oía ecos de insultos. Una tarde. Un viejo vasco me preguntó por qué estaba tan pálido, chico. Pareces un fantasma. ¿Problemas de faldas? Reí amargo. Pensando en cuán cerca y lejos estaba la verdad. Llamé a Alex esa noche,
Desde un teléfono público en el Arriaga. Para no dejar rastro. No aguanto más. Me están matando por dentro. Él lloró al otro lado, ven conmigo. Alquilemos algo pequeño en Hecho. ¿Lejos de esto? Pero huir significaba abandonar las dos mitades de mí que, por tóxicas que fueran, eran familia. La grieta se ensanchó en agosto. Con la feria de la Semana Grande. Bilbao estallaba en fuegos artificiales y chosnas. Pero para mí era un carnaval de máscaras. Mamá me arrastró a una cena familiar en el barrio. Con tíos y primos que no sabían nada. Juan. Cuéntales de tu novia. Pinchó ella. Sonriendo falsa. Inventé una historia sobre Belena. ¿De la uni? Y todos rieron. Brindando con sidra. Pero bajo la mesa. Mis uñas se clavaban en las palmas. Sangre tibia goteando. Después. ¿En el baño? Vomité no por la bebida, sino por la mentira que me pudría. Papá rompió el silencio una semana después. Me citó en un bar del casco viejo. El Víctor. Con mesas pegajosas y olor a fritanga. Llegué temblando. Él ya con 3 cañas. Siéntate. Hijo. No era una disculpa, sino un ultimátum. He hablado con un cura amigo. Te ayudará. Pero si sigues con ese. Marica. Olvídate de mí. No cría un invertido. Sus palabras eran balas envueltas en paternalismo. Y yo. Con la cerveza intacta. Sentí el odio subir, no por él, sino por el niño que aún quería su aprobación. Papá. No es una elección. Es quien soy. Él se levantó, tirando billetes sobre la mesa. Entonces eres nada para mí. Regresé a Deusto hecho trizas. Mamá me esperaba con sopa caliente. Pero sus ojos suplicaban, dile a ese chico que se vaya. Podemos ser felices de nuevo. Intenté. Dios. Lo intenté, llamé a Alex y le dije, necesito tiempo. Él colgó sin gritar. Solo un poco te esperaré. Pero no eternamente. Esa noche. En la cama. El techo se cerraba sobre mí. Sueños fragmentados, papá aporreando la puerta. Mamá rezando exorcismos. Alex desvaneciéndose en la ría. Desperté sudando. El corazón latiendo como un tambor de chalaparta. Y supe que el punto de quiebre estaba cerca. Septiembre trajo lluvia torrencial. Como si el cielo llorara por mí. En la librería. Un cliente dejó un libro olvidado, El insólito suicidio de un homosexual de Espido Freire. Lo leí a escondidas. Páginas que cortaban como vidrio, un hombre ahogado en secretos familiares. Me vi reflejado. Y el terror se convirtió en rabia sorda. Empecé a caminar solo por la ría. Horas enteras bajo el paraguas. Planeando palabras que nunca salían. ¿Decirlo todo? ¿Gritar en medio de la Gran Vía? El orgullo gay de Bilbao desfilaba en junio. Banderas arcoíris ondeando. Pero para mí era un espejismo, ¿cómo unirme si mi propia sangre me traicionaba? El detonante fue una carta. Alex me la mandó por correo. A la librería para evitar casas, Juan. No puedo seguir siendo tu sombra. Si no eliges vivir, elijo yo por los dos. Con amor. Siempre. La leí detrás del mostrador.
lágrimas salpicando el papel. Y algo se rompió dentro, no un dique, sino una presa entera. Esa tarde, después del turno, fui a casa de papá. Él estaba en el taller. Solo, afilando una herramienta. Tenemos que hablar, dije. Voz firme por primera vez. Él levantó la vista. Cejas fruncidas. Si es por lo de antes. Ya está dicho. No. Papá. Escucha. Le conté todo, los años escondido. El beso en el portal que él nunca vio pero intuía. Alex y cómo me hacía sentir vivo. Palabras saliendo en avalancha. Crudas. Sin filtros, me pegaste porque te da miedo no ser el héroe. Pero yo no soy tu fracaso, soy tu hijo. Gay. ¿Entero? Él palideció. La lima cayendo al suelo con clan. Cállate. Juan. No quiero oírlo. Pero yo seguí. Voz quebrándose, o me aceptas como soy. O pierdes lo poco que queda. Silencio. Eterno. Roto solo por el goteo de una fuga. Finalmente. Murmuró, vete. No sé quién eres. Salí a la calle. Lluvia empapándome. Pero no corría. Fui directo a Deusto. A mamá. Ella estaba en la cocina. Pelando patatas. Mamá. Siéntate. Le mostré la carta de Alex. Le hablé del dolor que me carcomía. De cómo su amor condicional me mataba más que cualquier puñetazo. No soy un monstruo. Solo quiero amar sin vergüenza. Ella lloró. Crucifijo en mano, hijo. La Biblia dice. La Biblia no dice nada de esto. Corté. Dice amar al prójimo. ¿Me amas? Mamá. De verdad. Sus sollozos fueron respuesta, no verbal. ¿Pero real? Me abrazó entonces. Torpe. Temblando. Lo intentaré. Juanito. Por ti. Pero el turning point no fue liberación, fue vacío. Alex no respondió mis llamadas, había volado a Madrid por un trabajo. Y las dos casas se sentían como tumbas abiertas. Me mudé a un piso compartido en Indauchu. Con compañeros de la uni que no preguntaban mucho. Trabajaba dobles turnos. Leía hasta sangrar los ojos. Caminaba por el puente de la Salve al Guggenheim. Buscando en su titanio curvo un reflejo de mí, retorcido. Pero brillante. Pasaron semanas de numbidez. Papá mandó un SMS seco, pasa por el taller. Hay que arreglar el coche. Fui. Tenso. Y él me dio las llaves sin mirarme, no es perdón. Pero es algo. Mamá empezó terapia familiar. Sola al principio. Y me invitaba a cenas sin interrogatorios. Cuéntame de tu día. Decía. Y yo hablaba de libros. No de amores. Alex volvió. Un café casual en el Iruña, te perdono. Pero no olvido. Nos dimos la mano. No beso, el camino era largo. La clímax llegó en Navidad. Bajo luces parpadeantes en el Arriaga. Papá organizó una cena para la familia. En su piso del casco. Mamá vino. Yo con Alex por primera vez. Presentado como mi pareja.
La mesa era un campo minado, pinchos fríos. Vino tinto. Silencios pesados. Papá miró a Alex. Midiendo, mecánico. ¿Sabes de barcos? Alex sonrió. Relajado, no. Pero sé de arte. ¿Y de Juan? Mamá bendijo la mesa. Voz temblorosa. ¿Y yo? Al centro. Dije lo no dicho, gracias por venir. Por intentarlo. Porque amar no es fácil. Pero odiar es peor. No hubo gritos. Ni platos volando. Solo un nudo en la garganta colectiva. Papá comió en silencio. Mamá sirvió más vino. Alex apretó mi mano bajo la mesa. Al final. Cuando se fueron. Papá me retuvo en la puerta, no lo entiendo. Hijo. Pero te quiero. Eso no cambia. Lágrimas. Suyas y mías. Mezcladas con el humo de la chimenea. No era absolución total. Pero era grieta en el muro. Los meses siguientes fueron curación lenta. Como la ría que se limpia tras tormenta. Mamá colgó una bandera arcoíris discreta en su balcón de Deusto. Y un día me dijo, he leído un libro sobre vosotros. Me duele. Pero aprendo. Papá me llevó al estadio del Athletic. Hombro con hombro. Y aunque no habló de Alex. Preguntó, ¿es buen tipo? Cuídalo. Alex y yo nos mudamos juntos a un ático en Abando. Con vistas a la ría. Donde follamos con ventanas abiertas y reímos de tonterías vascas. No todo es rosa, hay discusiones. Ecos de dudas. Noches en que el pasado aprieta. Pero vivo. Entero. En Bilbao que me vio nacer y casi me ahoga. La ciudad cambió, bolló. Con sus murallas que ya no encierran. Sino protegen. ¿Y ahora? Mirando la ría desde mi ventana. Me pregunto, ¿cuántas casas más necesitamos para sentirnos en casa? Solo una. La nuestra.